Коронавирусы инфекци фӕстаг рӕстӕг кӕй парахат кӕны, уый хынцгӕйӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ аразынц профилактикон рейдтӕ. Бӕрнон кусджыты радон хатт сбӕрӕг кодтой базарадон центрты уавӕр. Семӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Базарадон центр «Глобус»-ы алы дуканийы дуарыл дӕр фенын ис фыст ӕнӕ маскӕтӕй ӕлхӕнджытӕн нӕ лӕггад кӕнӕм, зӕгъгӕ. Алы уӕйгӕнӕгмӕ дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ис лӕмбынӕг цӕстдард. Берӕ лӕдӕруй, что маскитӕ дарун гъӕуй обязательно. И ӕрбацӕунцӕ ардӕмӕ маскити хӕццӕ. Ка нӕ фӕууй, уонӕн ба раттӕн маскитӕ, мы есть нӕмӕ, ма си раттӕн. Сӕ къохтӕ дӕр син обрабатывать кӕнӕн. То есть беретӕ лӕдӕрунцӕ нури положение, нур куд цӕуй гъуддаг, уони берӕ лӕдӕрунцӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты уавӕр ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, уыимӕ ма горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Базарадон центртӕм здахынц уӕлдай ӕргом. Абон профилон ведомствоты специалисттӕ сбӕрӕг кодтой базарадон центр «Глобус»-ы уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ ӕлхӕнджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Фиццаг рейдтӕн нӕ ма мӕнӕ куд ӕвдесуй рӕстӕг, куд ӕвдесуй адӕм, ну, лӕмбунӕгдӕр сӕнцӕ кӕрӕдземӕ дӕр, гъуддагмӕ дӕр маскъитӕ дарун байдӕдтонцӕ. Кӕмидӕрти сӕ нӕ дарунцӕ, куд ӕргомӕй дзорджан, куд ӕй уотӕ, фал еу минкъий уӕ кӕрӕдземӕ фӕккӕсетӕ ма уӕхебӕл байауӕрдетӕ, уӕ хестӕртӕбӕл фиццагидӕр. Профилон уагдоны куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй адӕм уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нал кӕсынц. Кӕд-иу раздӕр горӕты цӕрджыты фылдӕр хай ахӕм басгӕрстыл къух ауыгъта, уӕд ныртӕккӕ хъуыддаг ӕмбарынц ӕппӕт дӕр. Сегодня в ходе рейдовых мероприятий совместно с управлением Роспотребнадзора на территории торгового центра «Глобус» никаких нарушений не выявлено. Все продавцы в масках, покупатели тоже, вот как мы видим, вроде бы не нарушает никто ничего. В случае нарушений масочного режима незамедлительно будут, значит, составлены протоколы. Рейды рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц ӕрмӕст санитарон домӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмбарын кӕнынц, къӕрцхъус уӕвын цӕмӕн хъӕуы, уый дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ ахӕм басгӕрстытӕ аразынц ӕппынӕдзух. Иу хатт ма сидынц адӕммӕ, цӕмӕй низӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Биттиты Давид. Ахӕм хабӕрттӕ.